Kiambote kieno. Se yayantika o vova mu ndinga eto ya Kikongo. Conforme disse ontem na minha mensagem, que vou falar em Kikongo e vou falar também em português. I diantete, ntondele, ntondele, ntondele diaka kwa yeno awonsono lukutulandanga omu buka kiaki kia Kongo. Matondo yo matondo diaka kwa yeno, mpangi zame. Savo o unu lumbu, i lumbu yavovele vo se twamokena kintwadi, se yavova, kuma mono ngina ntwadisi a buka kiaki kia Kongo. E kiaki buka, twayantika kio muna 2012. Então, foi em 2012. I muna twayantika e buka kiaki. Wau, e buka kiaki, e ngindu za kia buka kiaki inki? I tonesa o nkanda ndombe mpasi wadizaya. Wadizaya, wazaya okudizitisa, wazaya o vanga o mambu mambote, wazaya okuditwadisa. O nkanda ndombe wazaya nani kena, o ndombe i nani. E nkadilu andi inki. Savo, e kiaki i e mpe yo zayisa kwa nza, kuvo o yeto a Kongo, o yeto a ndombe, tuna. E kiaki i ngindu twakala zau, o tuna zau se, muna tombola e buka kiaki. Wau mama mayingi tumonanga wau. Twiza mona kuvo mpasi zayingi tuna zau yeto a ndombe, muna lembi kudizaya. Yeto a ndombe, o tuna kaza ye mpasi. Tuna dila. Kansi tu ye mpasi ye nzala. Tuna kaza yo lomba e ntangu zawonsono kwa Tata Nzambi katusadisa. Tuna lomba e ntangu zawonsono yo kwenda leka muna zinzo za Nzambi. Mpasi vo o Yesu Kristu keza katunata kuna mbanza velela, kuna kwakondwa e mpasi. Mu lumbu yayi yaviokele, mama mayingi twatudidi mo mu buka, muna songa vo, o ndombe ofwete kudizaya. Ofwete kuditala vana talatala, yovo pelo, kakuditala kuvo nani. Wau kuditalanga muna pelo, nani omonanga? Nzambi omonanga e? Owo. Nani omonanga? Yesu omonanga e? Owo. E talanga muna pelo, nani omonanga? Satana omonanga e? Owo. Nge Nge mosi ukudimonanga. Wau ukuditala, wakudizaya. Nge ndombe, mpasi vo watona. Wazaya vo u nani. Wau se tukota mu mvula mpa. Mvula yayi, mvula ya mpa. Mais tufwete kudizaya, vo ke tukudizeye ko, twasikamesa e ntona zeto. Mpasi vo twakatuka muna mpasi zozo tutazingila. Vo tusikamesa o zayi weto, se twazaya vo, va ntandu a kimvwama tulekanga, kansi tuna mona e mpasi. Vo tusikamesa o zayi weto, se twazaya vo, o ntoto wowo Nzambi kakutuvana wazala yo dia, kansi tuna fwa e nzala. Vo tusikamesa o zayi weto, se twazaya vo, kiongolo, o yeto tuna ye ngolo za mpwena. Muna mwanda, kuma nki yeto tuna wantu antete bavangwa kwa Tata Nzambi. E kuma vo tuna wantu antete bavangwa kwa Tata Nzambi, maswekameno mayingi ma mwanda mena muna yeto. Kansi ke tukudizeye kweto ko. Maswekameno mayingi mena ma mwanda mena muna yeto. Kansi mavakitulwa se loki, yovo kindoki. O mabundu mayiza, ntwadi yo ngiadi. Mabundu momo ke mayiza mpamba ko. Mpasi bakatula e kinzambi kiokio twazaya o yeto. E ngolo zozo twakala zau za mwanda, za zaya e maswekameno ma mwanda, muna kutukatula zo, e ngolo zozo, yo kutuyala muna ngindu, yo muna nitu, yo yala e nsi zeto. I muna diodio vo twayiza natinwa o mambu ma Nzambi. O mambu ma Nzambi ke mayiza ko mpasi matomesa e zingu yeto. Katu, katu. Vo tuyindulanga vo o mambu ma Nzambi mayiza kwaku mpasi vo yeto a ndombe twakatuka muna mpasi. Nkatu. Kuma nki mvula 5000 ma mvula se twina. Kansi twe mpasi tuna zau kaka okwaku Afrika. I 5000 ma mvu. Ezi protestante, católica, ye zozo religião zawonsono, se zina mu ntoto wau wa Afrika, kansi twe mpasi ziwokelanga kaka e ntangu zawonsono. Wau tulenda kudiyuvula yo kuditona. Twazaya vo, est-ce que o momo mabundu twanatinwa, mpasi mayiza kutukatula, yovo mpasi mekututulanga, mu mpasi mekututulanga? Nanga e mvutu, konso muntu una zau. 5000 ma mvu se beno kwaku yo mama ma Nzambi. Est-ce que nki kiakatuka muna yeto? Est-ce que mpasi zawokela, yovo zakuluka, yovo zakatuka? Tukuditona. E mpasi ziwokelanga e ntangu zawonsono. Yo kututula vo, konso dio tuvanga, yau mosi ntwadisi bakatukidi a mindele, basidi sisa o wana eto, bamene balonga o wana eto, mpasi batulonga o mambu ma Nzambi. Okwiza kutulonga o mambu ma Nzambi, mpasi vo o zayi weto wakala kaka muna ngiadilu zau. Diodio vo tuna twayalwa. Iyo tumonanga vo, e nlongi mia mambu ma Nzambi, se kwako vo, ke lukadi yo wonga ko. E kolo lukalanga yo Yesu Kristu. Ke lukadi yo wonga ko, kuma Yesu una yeno. O ndio kena yo wonga ko. Kakala muna mpasi. Kazingila muna gwayi. Kazingila muna nki. Yo gwandama. Yo zingila muna zingu kimosi kia mbibimbi. Kazizila. Kakadi yo wonga ko kuma o Yesu una yandi. Kansi tuna mona mpasi. E kiokio, i momo mekutulekesanga e ntangu zawonsono. O yani mosi papa pasteur, o yani nlongi, e kabaka zo kaka e nzimbu zafwana. Otaidi. Ku Canada oku, wo, se kuna kikola vangile dibundu. Ku Europe oku, wo, ku França, ku Alemanha, ku Bélgica, ku Portugal, se kuna kikola vangile dibundu. Nki kelembi zizila, kuma Yesu una yandi, e mpasi kilensa kumbwila ko. Nki kelembi zizila. Akaka una kuna, obakidi o wana wonsono, omene batwika ku nsi za Mputu. Nki kelembi yambudila o wana andi bakala kwa kuna nsi zazina, kuna Afrika. Kansi ti muna nwa andi, luzizila. Muna Yesu luna yawonsono. Muna Yesu luna lwamvwama. Kansi tu wantu bena mona e mpasi. Oyandi obakidi o wana andi, yo nkento andi, otinisi muna nsi zankaka. Kansi kwa nkangu kevovesanga vo luzizila. Kuma nki yo Yesu Kristu luna yandi. E mpasi kezilensa kulubaka ko. Kansi tubena kioya ye mpasi, ye nzala. I momo tuvovelanga vo, o mambu ma Nzambi ke mayiza kutusikamesa ko, lekesa mayiza kutulekesa, mpasi twakala toujours, ntangu zawonsono, muna bubu. O yeto o ndombe, konso una mvovele kala, tuna ye ngolo zayingi, ngolo za mwanda, zisalanga mpe muna kinitu. E ngolo zozo tuna zau, kansi ke tuzeye zo sadila ko. O unu tukalanga vo, amindele bazeye we mvimba kina bayiza. Bayiza gwana vo, e Kongo nsi ya mpwena. Kansi tu o wantu bena mokena ku ndambu, ndambu ye ndambu, zunga ye zunga ya nda, kansi o wantu bena mokena yo kala kintwadi. Bayiza mona ko vo, tuna yo una tufwete kangila e mvula. Bayiza mona ko vo, tulenda ye ngolo za twika e nsumi, yovo nsongonia. Muna mwanda. Bayiza gwana vo, tuna ye ngolo za twika e mbandazi kwa wantu yovo kwa makanda. Bayiza gwana, tuna ye ngolo za bukisa konso uvangilanga mbuta Ne Muanda Nsemi, yo baka e nkandi, yo tula vo mikitukidi nga nkele. Bayiza gwana, tuna ye ngolo za twika e abelha, sisa vo e mbwingina. Mpasi vo zenda zatakara, yovo zanwanisa eki, yeki, yeki. Bayiza gwana, tuna ye ngolo za saka vo, una tula titi ova, o muntu odiete kio, okitukidi e mbasu enda kumbaka. Kina ba Izraele babo, wantu yaya, una tukubayambulila kaka muna kadilu kiaki, twalembi kio bebesa. O wantu yaya ke tulenda kubayala ko, mu mpasi tukota. Ndonga bevova ko vo, kadi ndioyo tata, ovovanga koko sa vo, mambu ma umbeni kaka ke simba sanisina. Ve. Ke mambu ma umbeni ko. I wowo wazingilanga nkaka zeto. Bakala ye ngolo zozo zakanga e mvula, zakanga o mupepe, zanokesa e mvula. Zamonekanga muna mwanda, yo sambila muna mwanda, et en même temps yo moneka mpe muna physiquement, sa vo, yo moneka muna meso ngo, e tadi dio mwene vo e mvula mpe inokene. O uta kwenda yo muntu, kandi e mvula, e ke lwaka kuna nzo andi, e mvula inokene. E katudi una e mbandazi, olenda mio manisa. Olenda mpe twika e mbandazi. Momo mawonsono mundele kina kamona mo, yandi ko vo wau, tukubakatula e nkadilu zozo. E zozo nkadilu, zina nkadilu za Satana. Kiongolo, i ngangu za mwanda e zozo o Nzambi katula muna ngeye yo mono, kuna ngiantikilu a nza, kakutuvana yo, akutuvana e ngolo zo zawonso, yo zaya e titi yo yawonsono, yo zaya ko vo edi, edi, ye nsweka meno. Vena ye titi yankaka, una osimba kio, o muntu una vioka va mbela, kukumona, ke kumona ko. Mi yo yawonsono, i kitwilu se loki, i kitwilu se kindoki. Diodio yaiza sonena vo, e kindoki que é conhecimentos amplas, amplas conhecimento. E kindoki, sa vo i nzailu zaluta. Zozo mundele kaiza baka, yo kwiza zo tula, yo kwiza zo vana e mpila mbi, mpasi vo wantu bamona vo i mbi, yo kitula zo muna mpila mbi. Kiongolo to yau. Bemantisanga e viau, ikatukidi, itukidi o kwaku, yele tiyo kuna Afrika. Momo kati kwa zulu, est-ce que oyau muna mpangilu zozo, ke loki kwe? Mbe loki kwandi, c'est-à-dire altos conhecimentos. Sa vo, nzailu za mpwena, za nda. Zilenda baka e ngangu za katula e viau, ituka ku nsi ankaka, yele nsi ankaka. Nzailu za nda, muna lenda kala vo, oyeno luna kuna, muna nsi zayingi, zayingi yingi, momo ngina vovo kwaku, luna kungwa, luna kumbona. Ke loki kwe, okwa mindele ke loki ko, okwa yeto, una kala vo, una ye ngolo za mbwingina, wakanga e mvula, watwika e nsongonia, kuna kwa ngeye loki, kuna kwa yau tecnologia yovo ciência. I mvidilu ya ndombe yoyo. Ndombe ovididi. Ovidisu. Muna sa ko vo, o momo kazeye, e nzailu zozo kazeye, zikitwilu se bi. E nzailu zozo kazeye, zikitwilu se usatana yovo ubruxarias. Wau bamene bakitula wo se bi, e yo wantu awonso bazeye nzailu zozo zawonsono, bamene vaswekama. E bamene vaswekama, se kwenda vangi mambu ma nsweki. Konso diambu divangamenanga muna nsweki, ke dikalanga diambote ko. I diodio tumwenanga unu lumbu, Wantu bena ye ngangu zozo, se kwenda tudila o wantu e mbasu, se kwenda tudila o wantu e kingandi, se kwenda tudila o wantu e loko yambi, se kwenda tudila e nkingandi, se mvula yo kwenda ye mbandazi muna nitu za wantu, kuma nki maswekama. Muna ntama e kolo kela makala maswekama ko, konso kanda dia wantu, konso familia yovo clan ya wantu, bakala yo wantu yoyo bakala ye ngangu zozo. Mais o mundele kina kayiza yo mambu ma Nzambi, omene mavovidisa, yo mana mo vakitula muna nkitula yambi, makitukidise mambu maswekamena. E telefone ya bokelo kwaku, obokele kuna Alemanha, obokele kuna América, obokele kuna África. Ke loki kwe, mbe loki kwandi. Wo ubokelwanga vo altos conhecimentos. Mas o yeto, una okala vo, muntu omokenanga ye nuni, yo nuni okwenda zayisa, o momo kamokene yo muntu kwa kwanda mutula kwa muntu ankaka. Mpasi kazaya vo, adie dina muna muntu, muna mpangi zame, kuna kwa yeto makitukidi loki. E kuma? I vana twayiza vidisilwa e ngindu. Tuvididi, e kiwuntu kieto kikatukidi. Ndonga bevova ko vo, ndio mbuta Tuzolana, wazolo sanisina o mambu ma kindoki. Non. Tukatula e ngindu zozo zasasa vo kindoki. E kindoki, ye kiokio kia mindele, ye kiokio kieto. Kindoki kaka, ça veut dire altos conhecimentos. O mundele ankoro wavaikisa e zozo altos conhecimentos como ciência. Ilenda tangwa muna sikola yo zayisa kwa wantu awonsono. Ikitukidi se mambu mambote. O yeto ankoro twava mo sweka yo kwenda tudi mo, makitukidi yo kwenda swekamena kuma nki, ezi pasteur ke bazolele ko vo wantu bazaya mo, makitukidi se loki se bi. Akwenda vangila o wantu e mpasi. Ndonga bevova ko vo, aye ndioyo ke muntu diaka ko. Non. Zaya kudizaya. Una ogianso kuditona, se wazaya mayingi. Mayingi osinga zaya. Wau e zaya momo mawonsono, i momo vovelwa ko vo ndioyo muntu kena diaka muntu ambote ko. Ndioyo muntu, se antikristu kutu se kena. Osandi tu nlongi kakala wa mambu ma Nzambi, tala yani muntu. Mono muntu nkitukidi wau kuma nki ngiatili kuditona. Aveyi yavidisidwa. Aveyi mfwete vutuka mpasi vo mono yakudizaya. Yabaka e ngolo zina nkaka zeto bakala zau. Savo mfwete kudivutula muna wakala nkaka zeto mpasi wabaka e ngolo. Una kala kaka ko vo, yasamana kaka muna mpila yo beta kutulongela, yo kala kaka muna mpila yina savo, e mpasi zikutuyantika, zikala yeto, ntangu zawonsono, ke tulenda vanga kana ntumbu ko, ke tulenda vanga kana longa ko. O zuzi yatudidi momo kati kwa grupu, yovo kati kwa buka, tala una uvangilwanga e longa, yovo e nzungu. Leko kia mpamba kwandi. Kansi o ndombe kelendanga diaka vanga nzungu ko. Tala wo tulenda vangila e motor, o kwandi wavangilwanga e nzungu. O yatudidi mono o Facebook. Tuna yo ntoto argila. O yau ntoto wau, kwaku bekwiza bakilanga. Muna kwiza tunga ko vo batungidi e maquette ya motor. Kwaku Afrika utukanga argila, kuma ntoto wau una tula wo, watula e mbodi muna ntoto wau, o ntoto uzelokele, e sintu ke kina bavangidi, e maquette ya yina ke ivangama ko. Mais o yeto ntoto tuna wau, una tula, watula maquette, watula una, ivangamene, e motor vangama ivangama. Kansi eto a ndombe, tuna mona e nki, ke tulendanga vanga konso leko ko. Mais ankaka zeto, bavanganga e nsengo, bavanganga e flecha, bavanganga leko yayingi, mpasi vo bayele vangilanga e kasa yo kwenda kunina e mbongo, bavanganga leko yayingi ya kwenda takudila e mbizi. Leko yayingi bavangidingi ya sengwa. Yeto twavila, ke tulendanga diaka vanga leko ko. Kansi tutala ulolo wa doutor. Tusimba kudisanisina kaka, doutor fulano, engenheiro fulano, archbishop kingandi, savo, zi pastor, akaka kutu savo, e nkumbu bavazosoba ki pasteur, kisakidi e ngolo, okitukidi se mbanga nkolo. Savo di garganta de Deus. Ya. Garganta de Deus. Simba kwenda vunina wana ngani. Ye garganta aku yoyo, yovo e mbanga aku yoyo ya nkolo. Vo baka fioka ko tini. Savo, i diodio dina vo tukota mu mvula mpa. Mvula 2020. E mvula yayi tufwete kuditona, o ndombe kaditona, kadizaya. Savo mvula ya kuditona. Kwa mpangi zame, mono ngina i ntwadisi a buka kiaki. Kuluvovese vo, ovo ngita kuluvovesa vo, e yayi mvula yakituka mvula ya kuditona, twadizaya. Twa nani twina? U nani wina? Twasikama. Mvula yoyo tuyantika o mbazi, mvula ya kuditona, ya kudizaya, e mpe ya sikama. Mpasi vo, kuvunwa diaka ko nge ndombe. Kuvunwa diaka ko, sikama, wadizaya. Wakatula o bubu wo wawonsono. E nswekameno zo zawonsono zasaka vo, e nkadilu eto, ye mpanga zeto, zakituka zakwenda swekamena yo kwenda vangila o wantu o bubi. Non. Tusonga zo muna ndinga zeto, yeto ya yeto, mpasi vo twakala ye ngolo. Konso ndio zeye, e nkadilu, e mpangilu, e ndilu, e titi, yovo makaya, mevanganga yeki, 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 maswekameno, ma ntuminu ya ndokeseno a mvula. Mantwikilu za formigas, mantwikilu za nsumi, yovo nsongonia. Mantuminu za mwandazi. Za ofwete kala ye sikola, yo songa yo kwa wantu, kansi vo ke makadi manswekami ko, ke makwenda vangila wantu mpasi ko, kansi makala vo força yovo ngolo za yeto a ndombe zilenda kala vo tulenda kudinwanina yo kuditanina. Twasoneka zo, mpasi vo twatangisa zo kwa wan'eto e ngangu zozo. Ke zikadi ngangu muna bi ko, mais zakala ngangu muna gwete. Diodio vo, e mvula ya kuditona yoyo tuyantika o mbazi, i mvula ina vo, konso muntu kavanga e salu kiokio, yo kwenda mokena yo wantu, yo baka e ngangu zozo, yo songa zo kwa wantu, yo wena vo wana, muna mpila ya mbote ke muna vanga e mbi ko. Ina vutukila diaka. Oyau bena vanga e viau, ke loki kwandi ko. Oyau bena tula wana, ke loki kwandi ko. Kuma kele oyeto tuna ye ngolo zozo za mwanda. Mbe tulenda nwana mpe ko vo ye mabamba ngolo, mo mena vo, bena ye ngolo va mu nza. Kuna tuvova ko vo unu lumbu, o wantu beza kutunwanisa kuna nsi eto. Tukubabakidi, tubatwikidi nsongonia. Tubatwikidi mbwingina. Tubatwikidi kinga. Na tukala ye ngolo zozo. Mbi zozo bayiza kututula vo, mpasi vo yeto twavila o zayi, twakatula e nki ngindu zozo, zakituka se loki, zakituka vo se bi. Nki tulembi zo vangilanga vo muntu wizi kutunwanisa? Tala oku Congo Démocratique, vita ya ngolo. Wantu bena fwa. Nki tulembi bakilanga e ngolo zozo muna tula zo muna mpasi, mpasi vo e mindele miomio ye wantu bekwiza giyanga kimvwama kieto, twakubakala vo ke balenda diaka ko. Twavabukidilwa kwa mambu ma Nzambi. Twasaka vo, oh, ke luvangila ko, oh, bi, oh, Satana, oh, kingandi, oh. Ale, wantu awonsono bavazaya bena ye ngangu zozo bamene basweka. Ni kwenda muvangila muna nsweki. Yovo muna mpila mbi. Muna diodio, mu mvula yayi ya kuditona, tudiantika o mbazi. Tukala ye ngangu yo zibula o zayi weto, yo kuditala muna talatala. Ke tuvingila ko wantu ankaka bakututwikilanga e nsaku a loso. O yeto tuna yo ntoto eto, una kala ovo, o nuni una kebwisa e bundu, kimenene, kivaikisi o manga, kivaikisi e loso, kivaikisi e mfulunta. Wau nge mwana dimoyo, nki olembi wo sadila o ntoto wau, mpasi vo e nsaku a loso ke itukingi diaka ku Europa ko, ku Asia ko. Tuna ye pitiloya. Wedina vo e pitilo yoyo ke tulendanga kutu kala ye fulu kina kala vo twakitula e pitilo yoyo ina kala vo ilweke muna zinzo zeto yo muna makalu meto. Ifwete kwenda nata muna nsi zankaka mbosi kutuvutulwa kuna nga yeto. Tukuditona. Yo tula o zayi weto, yo longa élite, ça veut dire, tuka muna wana fioti. Twakala ye zisikola zo zakete, za ndongelo ya mambu meto, ya makinkulu kieto, muna wana. Tuka muna mavata meto, tukuditula ko mpasi vo, o momo tuzeye, twalonga mo kwa wana. Ke muna ndonga za mbi ko, mais muna ndonga za mbote. Bazaya kinzambi kiau. Bazaya ngolo zozo. Konso muntu na kezaya zo, zakala vo, longoka zilonga muna zisikola tradicionais, so akala vo, o bi wo umonekanga, ukwenda vangila wantu e mpasi, ukatukidi. Kuma muna ntama, muna katuka muna kanda dia ngani, wena muna kanda dia ngani wala vanga o bi. Kulendi ko. Vo bazeye vo, sa vo, traidor, yovo, muntu ambi una muna kati kwa kanda dieno, ndio kotese ndioyo muntu. Kuma nki, o wantu awonso muna makanda mau, bakala balongwa muna kinkulu kiau. Bakala ye nkengedi miau. Bakala ye wantu a ngangu au. Wau tuna vo, wantu a ngangu, yo yawonsono, bavaswekama. Yo muna makanda meto ya bavaswekama. O bi ukatukidi muna kanda edi, wele kota muna kanda edi, ukatukidi muna kanda edi, wele kota muna kanda edi, ukatukidi muna muntu, wele kota muna muntu. Sabu ukitukidi kwani nswekameno, nswekameno, nswekameno. Konso nleko kia nswekameno, ke kikwendanga kwanda ko, ke kitomanga ko. Kikitukanga bi, wa bi mvimba. O momo mau mawonsono bekwenda vangilanga. E zi franc-maçon, zikwenda kaningi ti kuna assemblée yau. Assembleia do Povo, ya kwaku nsi zazi. Bekwenda kotingi, yo kwenda samuna momo bamwene muna mwanda kwa wantu, kwa mfumu zau. I momo mekalanga vo, makatukidi muna mwanda, mele muna kinitu, mele muna mpangilu. Kuna kwa yau. O yeto mpe tulenda mo katula muna mwanda, mele muna mpangilu kwa wantu. Kansi muna lembi kuditona, yo bubililwa sempre, ntangu zawonso kwa zi mapastor. Oh, bi, oh, Satana, oh, kingandi, oh, ki. Twakinu muna mpasi. Yakala lumbu kimosi, ntukidi mu voyage yakala, ntukidi ku França, ngina kwenda kuna Angola. Momo kati kwa nzila, una avião, avião turbulence, ça veut dire, yantikidi nikuka, mais yavwanda va mbela pastor. O pastor no wasimba sambu kimosi. Yo dila, ni kuve Nzambi, nzaze yayi, nge wavanga yo. Savo, kila twalwaka kuna Bélgica, kuma mupepe wakala kwaku, twabaka kwaku ti twenda baka avião ya mpwena. Mupepe ye brouillard yatuka kwa França yo kwenda kuna Belgique. Wau turbulence. O tata watuka sambila, heureusement que fulu kiokio kia nkufi. Kina twalwaka ni kwa, ah! Mundele, o mundele ndiayu, ndoki kena. O mundele diaka ndoki e. Ngyuvwidi pa pastor, o mundele diaka ndoki e, yani kwa, ai, kelele ko kiaki savo. Mono muntu ntima ukedi kwani savo. Ai, Nzambi kasadisa mvimba. Eyo avião tubaka kwenda ikutunata ko Ngola. Ke kadi mama mpila yoyo ko. Na nzila imvovese vo, nge tata pasteur ukuditona. O mundele ndoki ke akwe? Ok. Kansi ke lumbokela ndoki ko, lukumbokela ngo científico. Tecnologia e científica. A tecnologia. Altos conhecimentos. Ke wau ko, kio mbokelele ndoki. Manki, nzailu za nda kina zau. Kansi nge ndombe una kala ye nzailu za nda, ku ciência diaka ko. Se undoki. Umbi. Ingeta. Muna diodio, tukuditona, mpasi twakatuka muna mpasi. Tukuditona, mpasi vo mvula yayi tudiantika, yakala vo mvula imosi, o ndombe kadizaya. Kakatuka muna bubu. Tufwete katuka muna bubu wa mama Nzambi, dodokolo diena. Mvutukidi diaka. 500 ma mvula se twina. Okwa otukamene e missionário mayizila. Kansi e mpasi zina kudikila diaka, zakinu yo kudikila. Wau twasiamana kaka muna kadilu kia mpila yoyo. Okudiyuvula, wadizaya, waditona. Vo fwe nzala, kuna kwa yau zizila kumaki, kuna kwa kumu mpasi ko. O Yesu una yaku. Muna mabundu metu tuna mona e mpasi, tuna kioka ye nzala. E fio fiakete kutu diaka tukalanga fia finzimbu, bisimba bongo kwandi diaka kaka kwa yau ma pastor momo, bebakanga yo twika o wana ku nsi zazi za Mputu. O yau mpe una bekala fiayingi, e nkilu kuna Mputu. Oyeno anlandi, luna kwenda kiye. Vo pasteur dieno tukidi kwe ku Mputu, una vute kiye. Lungyuvula nge papa pasteur, nge kusalanga kwe nzimbu zozo wele kiye ko ku Mputu. Kwe bakidi zo? Onge pasteur kusalanga kwe zozo nzimbu otwikilanga o wana kuna Mputu bekwenda tangilanga e sikola kingandi. Kwe bakidi zo? Kansi to yeto twazizila. Kuma nki o Yesu una yeto, ke tuna kweto mu mpasi ko, mu kiese kaka tuna kiau, kuma nki ku zulu kweto tukwenda. O Nzambi makasi kekalanga mau, kemonanga ntangu zawonso tuna kunlomba. Ntangu zawonso tusimba kaza kaka yo lomba, Nzambi kutusadisa, Nzambi kutusadisa, Nzambi kutusadisa. O Nzambi ke wanga diaka sambu yeto yoyo ko, nkatu. Momo mabundu tukwenda kazila nkweti yo dila. O Nzambi ke kutuwanga diaka ko. Mu kuma nki o Nzambi seva kesevanga sa ko wana yoyo tala mazowa. Yakubavana o moko, yakubavana o malu, yakubavana o mvovo, yakubavana yawonsono. Kansi bena kundomba kaka. Nki wo kena kiau va mbela? Mbe ivwa kwandi wo kena wau. Kikelembi kudisadila, mpasi vo kakudikatula muna mpasi. Kikele mbi kunina loso, mpasi vo katwiki, kabaki, kafwenge nzala ko. Kikele mbi kunina dioko. Kikele mbi twelele bulu. Kikele mbi vangile e mpatu. Kikele mbi zelula o ntoto wowo wakituka vo se sengwa ya mfana. Kansi tukadi Nzambi, Nzambi, Nzambi. O, kwa mono bekwiza, kwa mono bekwiza kweyi? Vo mono ngina muna fulu yawonsono. I mwanda. Savo e sambu yoyo yaleka. Twiza longwa. Tukatula yo muna zayi wetu. Tukuditona. I vava nsididi. Kiambote kieno. Nkotolo ambote mu mvula ya mpa. Kwa wantu awonsono. Kwa mpangi zame zawonsono za buka kiaki kia Kongo. Kala ye ngolo, twaditona, twadizaya, twa nani twina, u nani wina, ukudiyuvulanga, nda kuditala vana talatala. Yako vo wowo ngita tala, nani ngita mona? Mono, vo muntu ankaka. E ngina vava talatala, nani ngita mona? Nzambi e. E ngina vava talatala, nani ngita mona? Yesu e. Ovava ngina talatala, nani ngita mona? Satana e. Vo nge mosi uta kudimona muna talatala, wau ngita kudimwena mono, ngita vova. Alors, kudiyuvulanga. Vo mu nzala ngina e kuma? Vo mu mpasi ngina e kuma? Vo kilenda va e kuma? Savo, mfwete kudivavila, mfwete sala, mpasi vo yakatuka muna mpasi zazi ngina zau. E diadi i mvovo wa mvula yayi ya mpa, tukota. Tuditona, kudizaya, mpe sikama. Nge mwana Kongo, uditona, udizaya, wasikama. Wakatuka muna bubu. Mpasi vo twavatumuna e nsi zeto. Ingeta, lusala kiambote. Se yavova muna português, muna kimputulukezo, kuma i ndinga yoyo, angiyadi bayiza yau, bayiza kutoma kutuyadila, mpasi vo, konso mwa tuvova, konso mwa tuvanga, oyau bamana kuvo bazayanga. Mbe ngindu zozo bakututudila zayi, mpasi vo bezidi ye ndinga zau, oyeto twakituka vo, konso dio tuvanga dikitukidi se diau. Konso dio tuvova, oyau bamene vabaka. Wau mpe ke tuna ye mpila nkaka ko tufwete vanga. Ndonga ya mpangi zeto bena mu buka yeto, e ndinga zeto babazovidisa. Ntete tumokena kaka yo yau. Tufwete kwenda muna ndinga za nzenza. Muna diodio, se yavovela muno kimputulukezo, mpasi vo yamokena diaka yo wantu awonsono bena ke bevovanga e ndinga eto a Kikongo ko. Ingeta, lusala kiambote, mono mpangi eno, tuzolana siya, una vo ntwadisi a buka kiaki, mvene diaka e mbote kwayingi kwa mama Joana de Freitas, yandi wina mpe diaka mosi muna vatumuna e buka kieto. Mvene mbote kwayingi kwa papa Tony Yenga, una vo mosi wa ngolo muna vatumuna e buka kieto. Mvene mbote kwayingi kwa papa Nzitusiana, yovo muna mbatumunu ya buka kieto. Mvene mbote kwayingi kwa ndonga yayingi, i mpangi zame zawonsono zisalanga muna buka kiaki, mpasi vo twenda kuna ntwala. Ingeta. Toma sala kiambote kwa mpangi zeto zawonso zina muna buka yankaka diaka, mbote zeno. Tukala kintwadi, twakatula e mpambani zo ke zina kwani mfunu ko kuna kwa yeto, twakala mosi, twadila sinde dimosi, twakalanga nsizi, twadila sinde dimosi. Mpasi vo e nsi eto ya Kongo yavatumuka. Una tukala ye ngindu za sa vo, o yeto tukatwidi o bi muna zayi weto, o wambi tumwenanga ko vo, muna Kongo ko tukilensa mo kwenda kuma nki mwazala ye ndoki, e ngindu zozo katuka zikatuka, o loso lweto kuna tukwenda lukuta muna mazumbu meto. Una tukatula e zo ngindu twavakotisa kwa mabundu, za sa ko vo kuna mavata meto i kuna kugiadilanga o diabu Satanasi, na tukatula zo, se twakala ye ngolo ye luve lwa kwenda talanga mavata meto. Kansi, na tukalaka ye ngindu zo zambi, ke tulenda vatumuna zunga yeto ko. Zunga yeto ikala kaka muna mpila ya lunima. Muna diodio, lusala kiambote kwa yeno wonsono, mbote zeno, mvula mbote, nkembelo za mbote, muna wolo dio zitu, ndwinu muna malembe, ndatinu makalu muna malembe, ndiatinu muna malembe, nkinu muna malembe, wazaya kudizitisa, mpasi vo o luzingu mfunu lwina. Mavimpi muna muntu mfunu mena. Muna ndwinu olenda kudivanga e mpasi, muna ndilu olenda kudivanga e mpasi, muna nkembelo zazi, muna ndiatilu olenda kudivanga e mpasi, muna ndatinu za makalu, o nwini, balenda kudivanga e mpasi. Sa vo, nkotelo ya mbote mu mvula ya mpa, kwa yeto awonsono. Nzambi kakala yeto, yakulu eto awonsono, ye mianda miakulu miawonsono, konso wavova akulu eto bavelenge, kuvo lwenda lwadiata tadi diwudika, lwavova diambu diwa mfumu ye nganga, konso dio luvanga divatumuka, konso dio luvova diwakana kwa makanda ye ndinga. Ingeta. Sa vo, Nzambi kakala yeto. Kiambote kieno.